Sur une colline dominant le royaume de Korra vivait la princesse Yéyé. Ses cheveux, longs et noirs, coulaient comme une rivière le long de son dos. Elle était connue non pour sa beauté, mais pour sa sagesse et la bonté qui brillait dans ses yeux. Dans le village voisin de Réré, vivait un jeune prince du même nom. Il était fort et beau, mais son cœur était rempli d'arrogance. Il se croyait la personne la plus intelligente et la plus puissante de toutes les terres. Un jour, une grande tempête s'abattit sur la terre, provoquant l'assèchement d'une rivière magique qui alimentait à la fois le royaume et le village. Le peuple était en panique. Les anciens des deux terres savaient qu'ils devaient travailler ensemble pour trouver la source du problème. « J'irai seul », déclara le prince Réré, bombant le torse. « Ma force et mon intelligence sont tout ce qu'il faut pour résoudre ce simple mystère. » La princesse Yéyé, avec un soupir silencieux, le regarda partir. Elle savait que l'arrogance était un lourd fardeau, et que la vraie force venait de l'intérieur, et non d'un cœur vantard. Le prince Réré voyagea pendant des jours, rencontrant de nombreux obstacles. Il essaya de déplacer un rocher géant à main nue, mais il était trop lourd. Il essaya de résoudre une énigme magique, mais son esprit était obscurci par l'orgueil. Pendant ce temps, la princesse Yéyé, guidée par sa sagesse, suivit un chemin différent. Elle parla aux arbres anciens, et écouta les murmures du vent. Elle comprit que la terre elle-même détenait la clé. Elle trouva le prince Réré, épuisé et vaincu, assis au bord du lit de la rivière asséchée. Il n'était plus arrogant, juste fatigué. « J'avais tort », admit-il, sa voix à peine un murmure. « Je ne peux pas faire cela seul. » Yéyé sourit doucement. « La rivière n'est pas un mystère à résoudre par la force, dit-elle. C'est une chanson à écouter. » Elle prit sa main et le mena vers une grotte cachée. À l'intérieur, ils trouvèrent une petite source lumineuse. Yéyé chanta une douce mélodie, et la source commença à bouillonner et à grandir, remplissant à nouveau le lit de la rivière. Réré regarda, humble, alors que la rivière de magie revenait sur leur terre, un cadeau de coopération et d'humilité.